Jadi hari ini kita akan buat squishy collection update one di 2017. So ini squishy-nya. Tuh. Ya. Maaf tadi jatuh. Nih. So daripada penasaran, tontonin terus. Jadi video yang pertama aku punya ice cream. Nih, ini juga. Maaf kalau itu berisik, soalnya ya di bawah ada orang tua kami. Selanjutnya yang kedua aku punya croissants. Dino. Ini slow banget, gemes tahu. Iya, kalian jangan lupa follow Squishy Shop IND karena ya wajib follow. Yang tadi mana tadi kan perempuan ada. Selanjutnya aku ada panda, tapi ini dari Kawali Squishy Shop IND. Enaknya untuk susu. Iya. Nah, ini slow juga tahu. Ini slow banget dan ini non repro ya. Next, aku ada fresh ban butut. Aku Ayaru. Emang Ayaru? Ya kali. Ya itu emang Ayaru. Aduh. Jadi ini saudaraku abis ya dijemput ya liburan nginep ke sini. Ya kan, Ri? Ini stroberinya aduh enak banget. Kalau ini walaupun gak slow tapi wanginya kayak bubble gum gitu. Selanjutnya kita punya tomato. Ini mukanya serem kayak mukanya dia. Kalau aku stroberi. Ya. Lucu lah. Nih jadi ini ada tagnya KVDN. Dia mukanya bulat kayak donat. Ini enggak. Enggak diomongin. Enggak diomongin bener. Biarin aja. Ini slow banget tau guys. Tuh ini cute dan ini yang buat dia aku dibeliin Indri. Makasih. Beliin. Jangan. Enggak apa-apa deh. Gemes lah. Enggak apa-apa kamu. Next kamu. Ada panda. Jangan lupa subscribe channel dia ya. Pandanya pusing nanti. Next. Selanjutnya ada ini. I love tuh ini gigi kayak giginya nenek-nenek. Gigi dah langsung. Nggak lucu Indri. Ini slow rising and yaps. Maaf kalau agak buram dan kalau nggak ada ya nggak apa-apa. Nanti kita mau bikin video cara buat sate ayam. Next Indri. Ada lemon enak banget. Itu yang non repro dan itu replika. Lemonnya jumbo. Ada namanya. Iya namanya dan itu aku. Next aku jangan. Next yang itu aku ada ini wortel. Ini slow rising juga loh. Aku beli di endorse. Jangan yang itu, kamu next. Itu cawa, tapi itu bukan cawa yang asli, itu cawa palsu. Semangka. Merah sama-sama aja dah. Aku ya sekarang. Jadi tuh kita buatnya video aja ganti-gantian. Aku dulu baru dia. Maaf kakinya buntung ya. Iya soalnya ini gara-gara temen di sekolah dibuntungin kakinya. Gara-gara dia, enggak lah. Next dia. Ini. Oh my god, itu slow banget. Wow. Jadi kalian tuh ini eye bloom ya. Kalau kalian tahu ini eye bloom. Next aku ada sepatu busuk keras. Jangan.
Wah, Ada donuts. enak banget. Enggak slow, tapi ini donat nggak boleh dimakan. Makan aja langsung. Enak tuh rasanya. Wow, ini nggak boleh, ini tuh racun tahu. Iya. Next dia. Ada panda ban. Aku pakai pitanya yang pink. Ini Red Bull. Bau. Ada pantat. Ini kayak pantat dia tahu. Apa sih? Kamu. Enak banget. Ini ini I belum peach. Mana satu lagi? Satunya. Ini peachnya itu udah kebelah dua, so oke, jadi ya nggak apa-apa soalnya ini udah lama banget. Kayak pantat juga ini sama. Iya. I belum peach. Masih ada nggak? Segade, woo! Maaf, itu ada orang gila ya. Next kamu. Duh, aku lagi. Iyalah, kan aku tadi udah. Oh. Udah itu tadi. Oh iya, kamu. Aku. Aku ada burger. Burger. Next Indri. Nih. Ini Salah, maaf ya, dia tuh masih anak TK. apa? Ininya ada cupcake, no, tapi udah robek. Aduh, satunya. Aduh. Next. Aku mungkin ya aku kok nggak tertarik sih monyet. Mongkai. Ini super soft. Monyetnya coklat. Indri. Ini tinggal olesin blueberry, enak banget. Next aku yaitu aku ada. Oh my god, sumpah ini tuh satu-satunya dari Maaf. satu-satunya ini dari kado Kak Ayah, dari kado mamaku ulang tahun. Nah, nasib lah udah begini. Ini gara-gara Pak Ijo ketek hijau. Next Indri. Mana lagi ya? Nanti kita akan buat home seal. Nih, ini kue. Udah slow kan? Next aku terakhir. Ini slow tomato. Next kamu terakhir. Nih. Wow, ini apelnya Gold hijau. apple itu tuh gold apple ya. Apelnya hijau ya. Aco ini gold, dibilang gold. Udah. Dan makasih banyak yang udah tonton video ini. Kalau kalian suka diklik like, kalau kalian suka di subscribe ya, dan komen dan share ke teman-teman kalian. Dan nanti aku bakal buat home sale squishy. Bye. Jangan lupa subscribe ya, like, comment and share, and kalian komen di bawah mana yang suka squishy kita. Bye. Mwah.